tes. Oh, tes. Bah, nama. Horas ma dihita saluhutna. Horas. Neng masuk mahita di parmigota sadarion. Ima minggu pertama dung pesta Natal ta. Topik ni ibadat tadi mingguon madok mauliate siala asini rohani debata manang di bahasa Indonesia idokon mengucap syukur atas kasih karunia Allah. Ada orang sotapuka permiguata martang yang nahom mahita di bagasan rohatabe. Dungari Natal begitu. Ya. Ulang. Amen. Marende mahita bukuende nomor 62 ayat sadaro dito ayat tolu masuk ma prosesi. Alalas di rohagoda lahu barita honor nung natusi palua di tajol mahon asa bata Los dame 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 mani jolma. Lubu di rohani di mata. Lohita jolma. Ay sabang inondo bican, bintang di naholomi, sumondangi hagulapon na di rohatai. Asarapon di bata las dame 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 manidoma lomo rohani de bata dihita tajol mahon. Tuhan Yesus adomuan luar di suruh debata napa sehoni dosa di dolok derata asa lapuni debata Los dame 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 mani jolma. Lubu di rohani di mata. Lohita jolma. marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni toddi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatay jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi hui dahami ma hasangapon na songon hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hatutuon. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale ama nami, ama ni Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Bethlehem.
Sai pinuji magwarmu nabadiai, alanang ditikir ho hami bangsom, di togu-togu hodo hami, sian haholomon tu hatiuran. Jala di padomu hodo hami, naholakyan sian ho, gabe saur muse dohot ho. Gok halalas niro hado hami alani, sai jalo mahamaleteo niro hanami, naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amen. Di kota sana, di barua ginjangi, di mata sortu hita jolmai, iro marino divina, di bagasa Jesus ang palua jolmasi adosai, nang natarasa oloni rohana, Hosana doni Tangihon hamuma patik ni debata, imana tersurat di Matius 17 ayat 15 rodi tu ayat 18. Tuhan, sai asima roham dianaki, na solpoton de ibana, macai bernit di ae, jot-jot ibana somsam tuapi, jot-jot tuaek. Hubuan do ibana nian tua kasih siami, alai dang terpamalum nasida ibana. Dungi nina Jesus mamangalusi, bangso na soporsea, jalan na sumalinon,
Sadia lelengon aku pakku hamu, sadia leleng nari ajuokku hamu, buak kamu ma ibana tuson. Dungi disonggahi Yesus ma ibana, gabe ruar masih bolisi sian ibana, jadi hisar ma dakna naki olat ni sangob basi. Ima sahatna, rap martangiang mahita mangidogogo tutuhatta. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Maredde hita. Tatopoti ma dosatta, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jalana bonar, parasi jala partalup nirdoho, sai marpang dangadong nahu pangason hami, dukon ni asi ni roham. Hati goron na pinatupan ni anak mudo nahu pangason hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan na hinophop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
tabigema baga-baga ni debata taringot tuasesaan ni dosa. Humop-hop hita gabi dosa do ibana na so tumadda dosa di bayan debata. Asa gabi hatigoran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasa nga ma di debata na digitjang. Amen. Tangihon hamu mahatan di debata, turpuk epistel di hari mingguon, imana tersurat di Psalmen 77 ayat 12, rodi tu ayat 10, tajahama marsikat sorin. Sai pujiokku do akka pambahenan ni Jahuba, ai sai ingotokku do halongangan akka nabinahenai sian narobi. Jala sai marhusari doau taringot tu akka pambahenanmu sudena. Jala sai hutakasi do akka jadi-jadianmu. Ale debata, habadian do paritian di dalammu. Dia marhati bulon songon ho, ale debata. Hodo debata si patupa halongangan. Di pabotohon hodo gom-gom tu akka bangso. Nunga di paluaho bangsomi marhite-hite tangammu, aka anak ni si Jakob dohot si Joseph. Ido sahatna, martua do akan tumangihon hata ni debata, jala nopiopsa. Amen. Maret dehita. Dohot pasti rohame, madongat ton
saha tidakko maha porsyotai, songon nahina tidakko nidongata saha porsyon, disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido mapargugu na setedosan, na tumapalangit dota. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata na sasada. Iman tunubon si Maria, nagabegabian sonton di parabadia, adorang sebubuan. Ido tuhata, na tumau na bernit, di panganan silatus, nama dia terpajal do ibadah dia benar silang. Na tua tuba nama tuh, namulak mangulu dari petuluhon. Nama naik tu surgo, lahudul tu syamun debata Jahoba. Amanai pargoguna satu dosani. Disima iban apa yang mulak sogotu tanoon. Mangumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia, Jala adon sadahuria nabadia. Huria topan halak dohot ya sesaan dosa. Dohot ya tain na mandok. Mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate. Baru dihasal. Shalom. Horas madi hita salutna. Tabi gema tikting huriata di mingguta sadarion 20 sia Desember 2024. Tikting umum naparjolo guarni minggu. Guarni mingguta sadarion ima minggu dung ari Natal. Jala topik jamita ima mandok mauliate siala asi ni rohani debata. Manang di bahasa Indonesia mengucap syukur atas kasih karunia Allah. Napa duahon anak nasorang. Di hari Minggu, di hari Sabtu 14 Desember 2024, di bahasa debata do sadadak danak boru di keluarga Jimmy Sangapan Hutapea. Inatai Pamela Adiatman Boru Hutajulu. Nasida maringanan di Jalan Karbela 2 nomor tolu Karet Setiabudi Jakarta Selatan. Sian Wek Karet Karbela. Saya di pasu-pasu tu hatama dak danaki nang natorasna. Napatuluhon ruas natamba. Mamuka di hari Minggu sadarion 20 sia Desember 2024. Di jalo gabe ruas ni huriata keluarga Saud Gultom dohot inangi Rina Yulianti Boru Sitindaun. Nasida maringanan di Jalan Haji Harun nomor 8 RT 5 RW 10 Sada Petukangan Utara masuk di Wik Jakarta Barat. Molo hadir nasida hupangido hami asa jongjong di ingananna. Oleh ate ma, anggiat ma nasida gabe ruas na mangolu di hurian itu hatta. Napa opaton, pandidian nabadia. Di hari Minggu 5 Januari 2025 di Parmingguan Manogot di Patupa Huriata do pandidion nabadia akan atoras nidak danak nanaeng tardidi asa mandohoti konseling na di Patupaon Huriata di hari Jumat 3 Januari 2025 pukul 10 WIB maringanan di ruang Salomo HKBP Sudirman Jakarta. Na mangihut maka tidak kon hapor siaun. Di hari Minggu 5 Januari 2025 di Parmingguan Manogot pukul 8.30 WIB di Patupa Huriata do ulaon maka tidak kon hapor siaun manang maluasian pakakaunion. Tu ruas ni huriata nani uluhon amang uluan pendeta Sobok Simajuntak STHMM amang pendeta Hercules Bronson Panjaitan MDiv dohot inang pendeta Insinyur Desima Sihotang MDiv tatangyak kon ma asa denggan mardalan ulauni namang ihut
Kebaktian malam tahun baru dohot kebaktian tahun baru. Kebaktian malam tahun baru Selasa 31 Desember 2024 patu pahon huriata do 2 hari kebaktian. Ima pukul 10 WIB marbahasa Indonesia, dohot pukul 10 siawib marbahasa Batak Toba. Kebaktian tahun baru Rabu 1 Januari 2025 patu pahon huriata do sahali kebaktian. Masuk pukul siawib marbahasa Batak Toba. Papituon iuran huria. Ala nunga sahat hita tu ujung di tahun 2024 usungguli hami mahamu amang dohotinang asariama hita pasaton kewajibatta manggarar iuran huria. Namang ihut latihan kur gabungan. Dung sidung parmingguon manogoton diingananon lantai tolu garejatta di patupado latihan kur gabungan akka kurna adong di HKBP Sudirman Jakarta. Nanaeng patu begehon ende pujian di hari Selasa 31 Desember 2024. Jala dukoni di patupa musea latihan kur ima kur gabungan wik karet tengsin Wik Karet Tengsin Barat, dohot Wik Ben Hill Pejompongan. Nanaeng patu begehon ede pujian di hari Rabu 1 Januari 2025. Dipangido asariama akaruas lau mandohoti latiani. Namangiyut. Parhalado ni huriata dohot suderuas mandoliate parjolo tu keluarga Nyonya Hutagalung Borusian Turi Opung Sky na patupahon senek tu hita. Paduahon tu keluarga Maraden si hite inangi boru manalu na patupahon bunga altar gerejata. Patoluhon tu keluarga Joshua Hutajulu inangi boru pasaribu. Na manubang kotak sampah tu gerejata. Paupaton parhalado dot sude ruas mandok moliate tu sude hita amang dohotinang na mangalehot tiki manang materi tu pembangunan dohot operasional ni garejata. Saya di pasu-pasu tu hatta hamu saluhutna. Tikting sian Dewan Diakonia seksi kesehatan. Tu akka inata naman dohoti pemeriksaan pap smear di garejata hari Minggu 24 November 2024. Asa membuat hasil pemeriksaan tu klinik garejata dung sidung parmingguan manogoton. Anggiat ma dengan hasil pemeriksaan ruas namar sahid. Di akadongata namar sahid na dirawat di rumah sakit manang na dibagas na be boy mata jahat di tikting cetak na adong dihita. Tangyang nami parhalado dot sude ruas sai di pasu-pasu tuhanima sude pangubation na jina lumuna. Tibu malum parsahitoni. Na parpudi ruas na marulang tahun. Saluhut ruas nang parhalado HKBP Sudirman Jakarta pasaton selamat ulang tahun madi tuhamu saluhutna ruas na marulang tahun hatutubu dohot na marulang tahun parsaripeon. Mamuka siang tanggal 20 tolu sahatro di tanggal 20 sia Desember 2024. Saya tu gajang na maumur muna di pasu-pasu Tuhani. Songonima odolan di tikting na porlu si jahon hami di parminggota sadarion selengkapna boima taida marhite tikting cetak na adong dihita. Moliate ma dihita salutna tarlumobi ma dituhatta. Horas. Maredde mahita huhud papungu pelean.
Dami ni debata na sumurong siya sa luhut na roha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiram mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Huria na hinahulongan ni Tuhata Jesus Kristus di hamuda mang dainang hahaangin ng pinaribot pe. Horas madihamu sa luhut na. Selamat Natal madihita sa luhut na. Mauliate ma tutu. Tangihok kamu ma barita na uli. Jamita di minggu sadarion dung ari Natal. Imana tersurat di buku Sada Timoteus Sada ayat 12 tu 10 pitu. Sada Timoteus bidu sada ayat 12 sahatu 10 pitu. Sonoma padokna disi tapay hutihuma. Mauliate hudok di namargugoy honau. Ima Kristus Jesus tuhatay ay dietong doaw haposan ubay na di pabak kitaw gabi parhalado. Pangitsahi doaw na jolo, jala pangalili, jala siulahon gugo. Alay dapota na siniroha doaw. Ay dakku boto nahuulay, tagan so porseai dopeau. Alay gabelam sumurung doa sini rohani tuhatai. Matat hapor siyaw doot holong ni roha. Di bagasan Kristus Jesus. Haposan jala sadok tau jalo dohataon. Nungaro Kristus tu portibion. Paluaho na kapardusa. Siya na kaiduaw na parjulo. Alay alanyodo, ubay na diasiyaw. Naing jumulo marhite siyanaw, patuduhonon ni Kristus Jesus, sadok labas ni rohanay. Bay tirua diaka na naing porsia di bana, tu hangoluan sa leleng-leleng na. Alay hamuliaw do hasangapo sa leleng-leleng na ma, di raja naso marmulai ima debata na manoktong naso dapot idaon na mamujungi. Amen. Ima sahat ni turpuki. Hurian itu hata na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Dito gihon topik ni mingguta sadaryo kita. Di jauhon asa madok mauliate siala asi ni rohani debata. Mengucap syukur atas kasih karunia Allah. Tuhita saluhut napungu dison akan hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molo sinukuk kita napungon. Ala topet ordo pe parjulo dung minggu tarayahon Natal. Dia manaubalga di rohama manginang. Hita napungu di son. Napatut taha mauliatehon. Sadarion hobartu jujuni minggu sadarion namadok tuau dohot tuhamu
asa madok mauliate siala asi ni rohani debata. Totu patut dohonota, patut hati dakonota, songon panidangion na di Johannes tulu ayat 10 namadog rak majohita. Ai songonodo holong ni rohani debata di portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganuk na porsia di bana, asa hanguluan na saliling nilileng na di ibana. Imanaw balga. Holong di debata tuhita naikok katidak konota sadaryon. Dilehon anak na nasasada. Asa malua hita siya dosa. Jala dapot partalian. Di asin ni roha taringo tu haluaon. Nang taringo tu hanguluan na manoktong. Alani amang do tamuinang. Dang boy luluata dalil manang na dalil dia pe. Bainot tay gabesada alasan sepertinya pendeta kurang sempurna, kurang sikup do. Asini rohani di batana tuawon, alanion, alanian. Tidak. Son halak na porsia hita ikut dohonota. Holong di debata sadarion, marhiti naung tarayahon natal, dilehon anak na gabi hanguluata. Tuhita saluhut na pungudison akka na hinaholongan buy madohonota ngulutaon hamuna holan asini rohado. Jemulo didok molo halak Kristen hola paimahon asini rohado ininna undak pola menek rohamu disi. Dan memang iya. Jalaido na tapangasahon nang dibuku deta sada walutolu. Maju pangau na si roha diau naung magoihian. Tuhan Yesus para si roha diau nalilu nahinan. Dia tuluna do opehola na si roha si pangasahon otoni. Si pujioku do Jehovah dungro na pamanatoni. Uduk huhut lasrohaki mamuji asirohai, mamuji asirohai. Sahatu sadarion taha uasodo asineroha. Bah menurut tamu mulau padita daung bah cukuplah kasih karunia hari ini untukku sepanjang hidupku ido. Rikok dope dihamu asineroha nasihat debata manginang. Rikok dope saya sahak ma na pinarsita nirohata. Amin. Baik. Na mangihut mo sa tuhita sa luhut na pungudison. Akka na hinaholongan. Laus itu sada panidangyon ni sahalak na martiga-tiga honjolma bay budak. Martiga-tiga honjolma bay katoban. Songod dia may amang dohot tamuinang. Namargoar John Newton. Iba nama ejen jolma nanaeng dijual tuhalak baik katoban. Alai ditakup Tuhan ima ibana. Ala asini rohai. Justru gabi ibana mamuse menyuarakan supaya jangan memperbudak manusia. Tung naso si parhatobanod do jolma. Jala di ujungna dung pertobatan nai ditakup Tuhani ibana. Masuk maibana tu pendidikan teologi. Jala di usia 54 tahun gabe parbarita nauli maibana.
Jala sianido muncul, dung direnungkan ibana, taringo tu asini rohai. Amazing grace nina, ima na dibuku deta, onom ratus siapulu siai. Si kopdo asini, diau nada ngolon. Tu amang pemusik, iringi tu amang. Buku ede onom ratus siapulu sia. Tu multimedia tampil hok kamu jo amang. Buku ede onom sia-sia ayat sada doho dua. Rapi namang ede hod namang inang. Dehon Sikop doa sini roham tuam nada ngolong nalilu na enan nuwa ing jupangdo. Ayat 2. Dina huta dado sake godoi daro haki ne asime marda mero haki. Karis ninda di hata junani namar lapatan kasih karunia asini roha. Odo sahatu sadarion ngulu tahun. Jala odo ke depan. Sahat matuhita asini rohani debata. Imana kidung renungkan ibana perjalanan hidup. Tadi ngulu hagulaponi dimunculkan mamarhite nadi gubah ibana sada lagu. Amazing nakin di hata Batak si kopdo asi niroham. Natuhita saluhut na pungudi sonak kana hinaholongan. Namar sahur di bagasan Yesus. Hiado dibagi hamu hata mantan. Atar dia may nabuhi jojorom muna. Mantana hamaon. Tole. Siap perhala dunay sapikom majo. Mantana haman arong diboto hamu. Mantan pacar. Olo, tidak salah. Na ulimay. Mantana hamu se. Na oke baik. So hupa jujur pe oleh karotas budo rabai mu 20, 30 ade. Ala bahagian dinguluta selalu ada itu. Ade. Mantanon. Nah, saya mau katakan begini. Kehidupan daripada John Newton tadi, dia awalnya hidup seperti apa dalam kisah singkat tadi kita sudah tahu. Dangi, jalan apa duahon, ido nadi hati dakon, si Paulus di jami tahun dia tidak pernah merasa malu. Maila doiba, mulu na burjuhian gabe takang.
Molo mantan na burju berarti boa. Boa menurut tamu. Mantan na burju berarti sekarang dia bagaimana? Mantan na takang berarti boa. Dia do tumagon. Mantan na takang manang mantan na burju. Badaw, sukurok kudo hamu ba? Dia do tumagon di rohamu. Dangi dongata mantan na takang manang mantan na burju. Aupe, tumago madongaku mantan na takang. Berarti kan nga bertransformasi be, nga marhai baru be. Dan itu hidup yang lama sudah menjadi baru, itu kan? Nah, jadi nak pola borak rohamu boleh dok ni. Oh, nda julo na takang kalau panak komano ko boleh na. Nak pola borak rohamu sih, sedih berkau, nak pola nahamu. Ante, itu. Jadi sudah hita na pungon, setungadok kamu madok. Kalau aku sejak dari lahir, akulah orang paling baik. Inaise, kecak baluang ge, mergabus samu. Ante. Jadi molo didok, mantan natakang, olo, sudah do hita, siani. Alai matutu, gabe burju mahita nuaing. Amin. Ido. Mantan natakang, ngaburju nuaing. Namar baju na jolo, ngabuan nuaing. Ngama tua, itu tahe. Doli-doli na jolo, ngabuan nuaing. Akamu koma ini, ante. Ketampanan na, tong dope songo doli-doli na jolo, dak pola harumago dope. Ante. Buasa apa ini, ala tetap. Ala tetap. Semangat. Begitu dah. Semaduk lansia tidak berguna. Ante. Jangan sampai dibilang, lansia tidak. Ini aku lansia, dah metong. Ante. Semangat. Nah, baik. Itu dipatuduhon si Paulus di jami tahun. Dan ditabunihon di mana hidup masa lalui. Allah itu tuh dia lepaskan itu semua. Dia tinggalkan itu. Setelah dia berjumpa dengan Yesus. Di boto hamudo antikris do ibana awal nai. Dan boi daon na marpungus ngonon. Anggo hita huna lubuk ma, huna lilima. Alay dung ditakup Tuhan ibana. Justru gabi si jujol ma ibana. Hati. Sama halnya seperti Petrus, penjala ikan menjadi penjala. Alay ucahasian hidup yang Petrus dangi lele pola jolma. Anggo si Paulus si lele jolma. Alay gabi si jou asarotu Yesus. Jadi Paulus dalam khotbah hari ini aku katakan bahwa jolma natakang dua una julu. Ade, au ma nau takangi, au ma nau jeng-jengi. Jeng-jeng takang jing-jing, harap yang mesti dihata batak. Enak, udah ngasih sinonim hata batak. Jugul jing-jing, harap yang hidup kota he. Gudang kan sinonim hata batak kan? Hidup. Ngatakang juking, jeng-jeng. Ade. Nah, jadi semua dia lepaskan itu. Setelah dia menerima atribut silang ni Kristus Yesus. Justru gabi dia rahon ibana asaro tu Kristus. Jala pola idok ibana pangit sahi dua una jolo. Hiado hamu mangit sahi dongamu. Hido unarhaku be apalagi bolak batak. Bica-bica baroba umita na roa. Hiado oni adong ma sadaina. Dido ibana masongot tudongan na. Dagi bereng joy natan ni situasihan. Roana sumeli ninna. Hape ibereng dongan na ma. Bubaga gue natan ni sianuan. Hape idok konon. Roana. Hido. Hiado songoni. Tersongon halak na marbada ding. Ala ni emosi na mana? Sa ipajupang jonon. Iko kulo pengin na. Hape pak na pe subuh ibeditea. Iko kutu jangan nonin na. Nang pargelok pe song gelok na. Nah. Tabering ma. Di jami tahun. Pangit sahi dua una jolo. Dan memang itulah Paulus. Alai masa lalu na doi.
Alay yang godung ditakup Tuhan ibana songon nadi jami taon. Justru gabe siarahon torop halak lo ibana asa gabe persea tu Kristus. Nah, jami taon mengajak kita. Poin kedua, rikodo pai baruhon ngolu. Ate. Rikodo pai baruhon ngolu bohama asalam songon ede. Lampita, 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 huri. Adong keberatan ala huedehul lampita, ang margor sipita. Ay gor alak batak gihamuna. Itu kan? Sipita, kabolehitan na julu, maju, apalagi mulu di dataran tinggi mana. Oh pita, ay di dia ho pita, oh ina kan? Nah, jadi baga gogoariat tong dah, ante. Beta adong boru manak parumain nang jumaga haruan, semoga boru naneng ro haruan nai, baik kamu mah sipita. Apalagi bolo boru pahopu pangguaran naneng roi, gabe opu sipita mahamu. Hidu dah. Baga gogoar pita hamuna, ante. Pita. Lampita, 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 pinoparhino mo matong muse. Igati hurianakin ka? May duda. Sebab harapan dan doa kita juga seperti itu amang inang. May duda. Jadi Paulus dison sungguh-sungguh membuka diri dan adong ditabuni honibana. Oh duau na julu alain waeng om maau. Jadi saula nai dak pola maila hita molo didok jolma didok nakin ay natakangan on na julu inna daripada di natakangan on waeng ninna. Buah menurut tamu tumagom manatakangan kita na julu alain waeng nunga burju angguyen non ate mang padita ha burju ni ruas tahun dang ido laus ima gabi sukacita na paling berharga di hari Natalon ate mang situ nami burju hamu tu hami padao ngalu semu burju hamu tu hami pina burju tu hamu ido baidu dah jaidu dah bah hamu nak kadongan amang inang Ido Natal, Ido Natal. Tani mati ma hidup kebersamatai. Ala naung ditakup Tuhan hita. Nungaro tuhatai. Ay songono do holong ni rohani debata. Setung dipandak kamu, anggo panditan na badia man. Naung na badia. Na pinar badian ni tuhatai do hita sudi. Ate. Jadi nang pak nang mata nang pamangal luhut. Marsala do. Ido. Nah, imajasa tidak puas padahal menurut orang lain seharusnya nungai kon bersyukur alani on. Jujur maju hamu kainang na maulo na kainata. Bado do na tahami di jabu da sukunon. Dohot hamu kainang ate sutung buti ate kola turuas dia suku-suku ni dan dohot tinatane partohonan. Basude sukunon do ate. Boa, heado hamu merasa tidak puas atas apa yang ada padamu. Buah menurut tamu, akay na, ngasong ni burjo amatay, alay sa tong ibete-bete. Itu, ngasong ni burjo amatay tulus-tulus rohana, alay salah hudul, salah jongjong, ujung amatay herana menderita. Inatay mohan amatay karepengon. Itu, coba kita bayangkan, nanti, jalalas rohani natay. Dan itu mabiar amatay mangide mana? Alang go habi naksungon iba merdeka duau. Nah, alayakin duau hita na pungudi son amat tape merdeka do dijawi ba nata. Boa amen. Boya inata. Mabiar hola ro amatay bigi sipatu na melutup. Ay wasaron, ay luari man anon jolumurum mau ni ana sarot tu jawi na. Ano na soni? Ante, saya rasa tidak ya. Holam malilik kuro ngai lului hamu. Ante. Bahkan dorbia pe di jabu papa nang elotaki hamu. Dung roa matai dang boy lotak kamu ada dana ikutili hamu. Isi mana hasong ni. Ala ni rimas na bagi damat tanai dang boy do manangaha ujunga.
Nah baik, nanang dohono disi bertobatlah, tanikmati mah hidup oba. Ate, sebab Tuhan telah membawa, menganugerahkan kasih karunia-Nya kepada kita. Oleh karenanya bersyukurlah. Itu. Manang nasongod dia penuaing, nani zaman ni tangamu amanginang, sahat hari 20 Desemberon, mau lihat homma. Karena jodoh hita mau madok mau lihat saya mau angkat satu ilustrasi. Taringok tu unggas, ita damu do unggas. Mulai si depuan unggas si dok. Alay mulai hami toba, itu bahol bung lumobi pidongin na. Mate. So dia macerita nih. Burung gagak madok tu angsa. Itu imana songonon. Alay bering mana angsa kan terbelga. Ibuluna botar. Itu tahe. Dia burung gagak huroha ibuluna birong. Itu lain mana pong manopot. Hei angsa. Apalah ho marapidong na paling berbahagia teh na unggas na. Wah saya dok kosong ni. Mereng jua ni puang birong. Yaitu ko botar di topat Tuhan ni. Ho mara paling berbahagia teh na mana. Jadi awalnya semang 45 do angsa nakin. Alai topu diberengi bana mamuse burung merak ate. 2 warna tahe burung merak. Hidup. Diberengi mana? Waduh, cantik sekali kamu dengan 2 warna. Tersongo doli-doli, iba ini sono bunga na merah, iba ini sono bunga na botar, gabi merah putih. Contoh ate. Nah, itu iba nama, apalah homa rapidong na paling berbahagia bah. Siak kita sudah pidong na adongin na. Mbak saya dok kosong ini warnamu 2. Pasti semua mengagumimu indah. Naik jo satu kenetong. Pinggoli. Burung merak nakin. Alay itu ridok di mana mamu saya? Daung. Ala naha. Ayaw Holanda dihadang. Dang buyawi baik keluar bebas. Imerohana musekan. Seterusna dan seterusna. Jodoh songoni ngulut tahun. Tidak pernah bersyukur alaniaha dak puas dengan keberadaannya. Ujungnya Holanda menggerutu ma. Yang pada akhirnya boto hamudo kurus karepeng. Gogodo mangan alai dak tu dagingna. Alaniaha ai sohea merasa puas. Tabodo nilopani natai alai dok. Utabo nilopani si sumini inna. Isa si sumini, iboto ni si tukimin, inna. Ido muse, utabo ni lopan ni si sariem, inna. Isa inna, iboto ni halahan, inna muse rupani. Nah, baru muse, roy nata idok. Nabuha man na diawon, nabuha harwa, inna nungan na. Ya binera nga mata ni alahan, ya roma mata ni bubangon, inna. Hape, songoni denggan, songoni burju, contoh. Jadi tidak merasa puas yang pada akhir bagaimana? Landa menggerutu. Jadi neng dohono songonon. Adok siak kamu kaparungutungut. Ise maison nagirgir marungutungut. Jujur tuh kamu tong. Puji Tuhan, dang adong naulo marungutungut. Molo adong na marungutungut. Tai dehon. Soho ungutungu imi paso. Soho ungu-tungu mi paso ho maho pa dia pe pelayanan nami amanginang hamia kapadita doh akamatay nata perhalado di perayaan Natal syukuri hamuma amen muladong nahurang pelayanan nami atong gohi hamumay doh las ni roha jala patuduho kamumay ido semangat nami amen ido nahurang lobi saya dong doi. Ate, semulus apapun wajah meriam belina, kita katakan misalnya bagaikan kaca yang begitu mulus, coba diperhatikan, pasti adong di sisi buhi konggotil-gotil. Ate, itu. Nah, jadi tuhita saluhut akan ang hinokop ni Tuhan Yesus Kristus, biarlah molo adong parungutungutian mantan mai. Alayang go ke depan, nasotupa bei. Amen. Ido, baik hupa jepe mak jami tahun ate unang bosak kamu dah ba ate buarongon na neng laumar Natal
dang buhay tau baruon atau lemak hari Minggu mahita lau hera jam 12 manopok hula-hula tak inna rupani mulurang tu gihok kamu hami. Nah baik tuhita saluhut na pungudi son aka na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dia mah nanaing tiopota peopota marhiti jamitata di bagasan sadarion. Na parjulo sahali turpukon madok tuhita ingot asini rohado nguluan. Bagaimanapun kita seperti apapun hari ini, didok asini rohado nguluan jalaido nata pangasahon. Ang dibok kamu tubuh tuh hasil anon? Mana kamat tetromar kumis kamu isu tubuh, bahwa ngulu may biar dainang mengidahita kan? Daung, mana iberek kita terumar jam tangan seorang, nangadong kan? Nah itu semua karena kasih karunia ala nido ido si pangasahon oton. Ta pangasahon masih ni rohani di bata nabaduahon. Taha mau lihatehon ma silehon-lehon di bata na tuhita. Ido syukurilah. Otik godang marang nasongon naborak pen wang mangalaka au pen hampir saudara gambar tuau. Ay si mahita nang utua te. Posok de iba ina parhubang alay nga tong nuay nga mulai be adong otik manggotil-gotil ditabihul lipati ate. Nah, jadi nang dohonon ipe do de tuau syukurilah. Nah, jadi ko parroha mauliate dohita halak na bersyukur di tonga-tonga ni nguluon. Sian roha na bersyukuri do gabe boy hita pasu-pasu tudongan. Baik dah. Itu kan ubana tadehon baen maahu parhiteanmu pasu-pasum mabaor mai ale Tuhaku patu pama ai pasu-pasu tudongan. Ido, dak kola didok disi, baik mau pasu-pasu hola tuburu pacitan daginna. Alai, tudongan sude. Ido. Jadi ido di pasu-pasu di batahita, asagabe pasu-pasu tu saluhut jolma. Nana parpudima, tuhita saluhut na pungudi son, akan hinaholongan na marsaor di bagasan Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Nunga di parbaga di bata asini rohanai jala nunga sahat tuhita di bagasan tikyon Kristus Yesus di papatar songon asini roha naung tahangoluhon jala naing tahirim naikot dapotak kita di asini roha hangoluan na manoktong saliling ni liling nai alani i tapai baru ma goluta galupari itu dah tapai baru ma ngoluta ganupari jala marhite na tapai baru dongoluta gabe ima patuduhon di tonga-tonga ni portibion bahwa naung ro tuhatai manopot tita jala naung tajak pun tuhatai songon Tuhan jala si palua alani edeta madok tabaritahon holong nai Tuhan memberkati amin. Maulia tadi ho ale Tuhan dipakulingi ho hami di manugoton marhiti hatam napaingotok kami Tuhan asa parroha mauliate hami siala asil rohani di bata naung dipapatar holong na tuhami di bagasan Kristus jala dipaingot to Tuhan asini roha dongulu namion di pai baru kami siak kaholo mo tuhati uron. Gabi hutad dahami ho Tuhan. Jala marsormina kami tuho. Jala diigil ho siak kami. Asa gabi tok-tok kami mangulu di bagasan ngulu na marlas ni roha. Jala parroha mauliate. Los diigil ho siak kami asa gabi pasu-pasu kami. Tudongan sudi. Ali Tuhan di bata mauliate ma dihatam na kutangiho kami ido pangasahonon nami ganupari
Di ngulu nami, di parsauran nami, di huriam, di rumah tangga, di akapar karejuan. Asini roham nasotu pamatsohot siak kami. Salilik kami mangulu di hasianganon. Jalalaus di pangiduhoma. Ala naung dapotan asini roha hami siak ko. Gabi para siroha mahami tutu songon amanami na di banua gijangi. Ali Tuhan di bata pasu-pasu ma sudir ruas ni huriam na met na poso rodi na tua-tua asa tunggok halalas ni roha di sudia karuas mo Tuhan di hari natalon lumubi tahe manalpuhot taunon mangyahi tahun na baru. Holat tuluari na ma Tuhan, partikiat di hami, mamulus tahun 2024. Alepos dorohan nami Tuhan, iko pajupang dohami sudir ruas ni huriamon. Mangyahi tahun 2025, nasotu patading manangise pesiak kami di 2024. Sardok pataruh hami Tuhan, bongot tu tahun naroon. Tuhan sesa dosa nami, asiroham dihami, marhite Yesus Kristus, jaloma tangyang namion. Amin. Tauduti acara taka manginang, marhite namared dehitasian buku ede, nomor 521, laus disoma hita pasak pilih padua hodohot, tu dana natal ni huriata. Mared dehita.
Tatangya koma peleata, alede bata ama nami nadiba nua gijang. Hodo haroroan ni saluhut, sileho-leho na dingkad dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasa tami masyan na niliyumi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaomu. Dito nga to nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami. Godang ni silolomi tuhami. Asalam girgir kami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaumu. Say saut malomo ni roham di banua tong ausongon na di banua gijang. Leo matuhami sadario kangolua siapari. Sesa madosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togion to pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Disordakon Tuhan de Batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama bohina tuho. Jala di pasaur madamena tutodim. Selamat Hari Natal madihita sa luhut na. Selamat Hari Natal.